Mahakan tu isteach fa bun cliab Errigal. Seo da chéad rairc ar Iar Gaeltacht thír chanel. An rair cianna sin a hantaí uisle na hísa seo caite nuair a lona siad an seo. San agla seo ar lár an is ar an isiad altú de Donaí, tar éir gnás an arhu creidí. Cian é Lord George Hill an dúthí seo sa bhliain 1839 den na chlí bheitheh baint as cís na dinantaithe. Thóg sé teach ásta an teach in sa crainn a bhoscú na hintíre mar ba gnás an sa níos sin. Agus cuireadh leac sa bhaile a fuagairt a lácht coistí carú siad an is an ní dóigh. Agus ba seo an tír a tharann isteach an tírna agus a chairde ón taobh amuí. An nálnacht, an foscú, loch na mreach agus na mradán. Agus níos ficealaí na aon rud eile inniu tá cean do chóirí sórt na fichiú híse, stáisiún do chuid bhord solaithir in Lictrachais. Mar cheantar tuaithe tá dlúthú daoine an seo ná bhfuil an éanáit eile i ndéiring, nó in iarthar na Heorpa, agus sa chuid se héin don pharáiste, chanig fás daoine do gá iad fan géad in sa dim léana seo caite. Cá bhfuil it slí bheithe? Measc é go leor, se has imirce. Iascaireacht, fermoireacht, sábháil agus díol móna, Tionsca Létrama, agus Turasiat, cuid bhórda sinna teacht ón a séchondai agus an rétin. Seán ag Ginnile, mar sio scoile agus fear Farraige. Seán McGinley, tha ólas mai agus ar iasaga as hartan seo, agus tha da witir an amun na bitir trí scór blíain. Ca fead fear dir hasa tha go pwerti am sér hana nis? Dyrin sé tuar mair trí scór go leif fear, gar gaeth am nian a bhi chéna sár tega wedi gus gair lima na bradan, agus bhi cair fear a hana wed. Agus bhi tuar mair nisú na leisan gus gair lima. Well, gynna sár tarta sé hata sin? Well, erin sé a bhíon gabriel. A hannis le cúpla bhíon, da hæfin cúrham ar iascari, agus da hæfa go na brada in farsin, mi tata sé mai hím líana agus an eri, agus arhan eri an na brada in. A hann sin, nar ar tu, sa, na bóhar tu ar costas na nyanga, agus costas awa, costas wedi hannar, costas gyd ohnyal suas, ni bhíon léid a frapadag. Well, chunia sé fár bio tumult? Cuidin sé go mór le bheith beo aineal slí bheitheir bhíon. Gidé le teag na hiascarí mar bhfuil slí bheitheil mana sin acu? Well, le bhaitir ága agus imintse sin go halbhains go sasanna ní na hiascaireachta, bhaitir tha mana íosta, bhín sé beo chuid is mó acu ar airgid díomhaintis. Gidé fá halú? Well... Cosa le go leor eile? Ní ra bhair du riomh acu mar an ar halú, ní ra dúla hiascarí an sa spuad na, tá mé cinti bhfuil cuid acu na galahas a team ó spuad. Tá déta rágó liasca chasa le sír an mónú helfa ha? Sin mar thaise, tá sé na hoidú móra bheith beo a níl slí bheithe an lennon. Gidén slí bheithe sa ar sa phobal seo, fi lá hei? Well... Níl tionscúil is móta fór teirigid is amra, hei ti? Stacar sin a ré, tá níasca ad mai, tá n bunda mónú mai, fóinnian stéis an mónú, gwaith a míne cuing, agus tínis tá tionscúil vór cuirtari an seo. Dérin sa námat ala hárt an tinscal na gwerthar is fear a thugan. Níor thag a bés ar an is? Ní bhíon roi hinta dó fela hei. Díar an gyr tinscal na mór a bidir is fear fela hei.